Roedd yn gas gen I weld Duncan yn poeni ac yn pendroni, gan wybod y byddai dyledion Lydia fel gefynnau amdano am flynyddoedd eto, yn ei atal rhag gwneud elwn ac ehangu'r busnes. Ar hyn o bryd roedden ni'n byw ar lawr uchaf y Fleur-de-Lis, mewn gofod oedd yn rhy fach i'r ddau ohonom yn fedru byw yn gyfforddus. Roedd y bwyty ar agor 7 diwrnod y wythnos, ac mwyn cadw costau staffio'n isel, gweithiau Duncan a finnau bob awr o'r dydd a'r nos. Digalon iawn oedd meddwl y byddwn ni'n gorfod parhau fyw a gweithio felly am brynu 5 mlynedd arall cyn clirio dyledion Lydia, a than hynny byddai mynd ar wyliau tramor neu brynu cartref ein hunain yn hollol amhosib. Am yn geinfed tro, erfyn sad Duncan, rhaid I mi helpu, mae gan ni'r arian etifadau sydd gan nain a taid tan y bryn. Torodd Duncan ar fy nhraws. Na, Alys, rydyn ni wedi bod dros hyn droion. Os wyt ti'n cael dy weld yn bartner yn y busnes, yn y siams y gynnau fy credydwyr ddechrau dod at ôl di am yr arian hefyd. Cyflogau wyt ti ar hyn o bryd, mwyn gwarchod dy bres di, ar ôl I mi glirio'r ddyled gei di ddod yn bartner a dim cynt. Ro'n i'n dal I sefyll y tu ôl i'w gadair, felly llithrais fy mreichiau o amgylch ei wddw a phwyso fy moch yn erbyn ei un o. Chaiff Lydia ddim dyfrifo di byth eto, meddai'n benderfynol. Ond mae'n anodd I mi dywylio dyn dioddef o'i herwydd hi, mynais, gan bwyntio at y deinlen ar y sgrin o'n blaenau. Sut allan fod yn gyfreithlon? Mae hi'n cael gwario 10 o filoedd o bunnoedd ar sothach a mynd I deithio 4 ban byd, gan adael di dalu am eich char a'i gemwaith a'i bagiau llaw, nad ydych chi wedi gweld eich gilydd ers misoedd. 4 ban byd. Rhoddais y gorau I siarad, a chai fy llygaid yn dyn gan feddwl yn galed. 4 ban byd. Teimlais fel chwerthin. Roedd yr ateb i'n problemau reit o'n blaenau, a ninnau heb sylweddoli hynny. Faint fysen nhw'n dydalu di I gyflwyno'r rhaglen Around the World in 80 Dishes, gofynnais. Ofynnais I ddim, cyfaddefodd Duncan. Wel, dydy Tom Kerridge a Jason Atherton ddim yn fyr o bres. Werth I ti ffonio'r cwmni cynhyrchu a holi am y swydd cyflwyno, cyn iddyn nhw gynnig y gwaith I rywun arall.